Аатым Филиппова Айталина Артуровна диэн. Дьиэ кэргэҥҥэ уонна эдэр ыччакка социально-психологическай көмө оҥорор киин Тааттатааҕы филиалын психолога буолабын. Бүгүн мин эһиэхэ оҕо оскуолаҕа бэлэмин туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Оҕо оскуолаҕа бэлэмин биһиги икки хайысхаҕа араарабыт. Ол эбэтэр оҕо Оскуолаҕа бэлэмэ физическэй уонна психологическай диэҥҥэ арахсар. Физическэй өттө буоллаҕына бу биһи оҕобут сөпкө хайдан иһэрэ, үрдүгэ, ыйааһына, бэйэтин кыанара киирэр буоллаҕына, психологическай өттүгэр биһиэхэ киирэр бу биһи оҕобут интеллектуальнай бэлэмэ, личностнай бэлэмэ уонна эмоционально-волевой бэлэмэ. Дьэ бу туохтарый диир буоллахха интеллектуальнай бэлэм Бу биһи оҕобут памятын, толкуйун, вниманиетын, тылын сайдыыта буолар. Онно холобура киириэн сөп биһиги оҕобут билиитэ, холобура бу төрөппүттэрин толору аатын, ханна үлэлииллэрин билэр буолуохтаах, бэйэтин сааһын, ханна олорорун, бииргэ төрөөбүттэр хастарын, кинилэр ааттарын, саастарын, чэ уонна атын даҕаны боппуруос ыйытыктарга сатаан эппиттиир буолуохтаах. Сөп. Онтон дьэ бу личностнай бэлэм диэн тугуй? Личностнай бэлэмҥэ киирэр би бу биһи оҕобут самооценката, оскуолаҕа барар үөрэнэр баҕата, билиини ылыан баҕарар баҕата киирэр. Сөп. Онтон эмоционально-волевой бэлэм диэн биһи оҕобут эмоциятын сатаан туттунара туга киирэр самоконтроля киирэр сөп. Ону сөбө эбиитин этиэхпин баҕарабын бу оҕо оскуолаҕа киириэн баҕатын эмиэ кэтээн көрүөххэ наада. Холобура туох диэн оҕо билиигэ баҕалаах буолуохтаах. Билиигэ баҕата суох мээнэ көннөрү оскуолаҕа оҕолору кытта оонньуу, алтыһа эрэ барыан баҕарар буоллаҕына, бөҕө үөрэххэ киирдэҕинэ внешняя адаптация киирэн хаалыан сөп. Бу туһунан бу туһунан эһиэхэ биһиги специалиспыт, психологпыт Ольга Спартаковна Дьяконова аныгыскы сырыыга сиһилии кэпсиэҕэ. Онтон мин дьэ бу тугу билиһиннэриэхпин баҕарабын. Биһи оҕобутун бу пандемия буолан өр баҕайы олордубут дии. Ону сорох төрөппүттэр бу мин оҕом оскуолаҕа бэлэмин хайдах билэбиний, хайдах билиэхпин сөбүй, бэйэм олорон хайдах бэрэбиэркэлиэхпин сөбүй диэн ыйытыктар киирээччилэр. Сөп. Онно бу маннык диэни хоруйдуохпун баҕарабын. Оҕо детсадка сылдьар оҕо буоллаҕына, киниэхэ бу оскуолаҕа киириэн саастаах оҕолорго үксүн сылга иккитэ кэтээн көрөөһүн барар. Бу кэтээн көрөөһүҥҥэ хас да методиканы туттан детсад психологтара туох ыыталлар, диагностика ыыталлар. Бу манна кинилэр интеллектуальнай бэлэмин, бу личностнай бэлэмин, эмоционально-волевой бэлэмин, Барыта хас да методиканан оҥоһуллар. Холобура, интеллектуальнайга памятын туспа, вниманиетын туспа, туох баар тугун барытын туспа-туспа методиканан бэлэмнээннэр, сыалай туох оҥороннор таһааран бэлэмин бэрэбиэркэлээн таһаараллар. Онтон мин эһиэхэ бу туох Кылгас киһи дьиэҕэ олорон төрөппүт бэйэтэ ыытыан сөп дии саныыр методиканы билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу методика аата «Диагностика готовности ребенка к школе» диэн Керно-Яраська гиэнэ. Диагностика баара-суоҕа үс заданиеттан турар. Сөп. Аны диагностиканы ыытыаххытын иннинэ иһи бастаан оҕоҕо условия тэрийиэхтээх. Оҕо условията тэриллибит буолуохтаах, кинини аралдьытар туох да суох буолуохтаах. Холобура, внешне атын оҕолор оонньуу сылдьаллар дуу, мультик холбонон турар дуу, оҕо ханна эрэ ыксаан эрэр дуу, аччыктаабыт дуу или сылайбыт дуу буолуохтаах. Ол иһин биһиги бу туһугар оҕо сылайбатах кэмигэр диэн сарсыарда эбэтэр күнүс диагностиканы ыытар ордук уонна бу манна результата ордук тахсар диэн кэтээн көрөбүт сөп. Сөп. Дьэ, бастакы заданиета буолар биһиги оҕобутугар Илиис туттарабыт көннөрү илиис, холобура бу маннык А4 дуу, бу маннык тэтэрээт илииһэ дуу буолуон сөп уонна харандаас. Заданиета эмиэ олус боростуой. Эн миэхэ эр киһини уруһуйдаа диэн, эр киһини уруһуйдаа диэн, именно эр киһини. Кыыһы буолбатах, холобура кыргыттар кыыһы иһин уруһуйдаарын баҕарааччылар диэн, именно заданиета эркиин уруһуйдаа диэн. Аны сөп. Аны бу бүттэ, бу заданиетын эттибит, сорудахпытын эттибит. Онно оҕобутугар көмөлөспөппүт. Холобура, сорох төрөппүт подсказкалыан иһин баҕарыа дии, холобура, киһи харахтаах, биэс тарбахтаах иһин диэн быһаара барбаппыт. Оҕобут именно бэйэтэ хатыырынан уруһуйдуохтаах. Аны холобура оҕобут кэлэн көрдөһөр түгэнигэр ийээ мин сатаабатым, эн миэхэ көмөлөс иһин диир кэмигэр эн бэйэҥ хайдах сатыыргынан уруһуйдаа, заданиены өссө биирдэ хатылыыбыт, онно эн бэйэҥ хайдах сатыыргынан уруһуйдаа, бартын барыта сатаныа диэн оҕотун уоскутабыт уонна оҕо уруһуйдуурун диэбит. Чэ, оҕобут уруһуйдаабытын кэнниттэн бу мантыкабыт 5 баалынан оценивается гынар. Биир баал диэн ол оҕобут барытын сатаабыт. Киһибит илиитэ, атаҕа, моонньута, сирэйэ-хараҕа, биэс тарбахтара барыта баар буоллахтарына биир баал турар. Онтон төһөнөн уруһуйугар бу киһибит деталлары тиийбэт буолла деталлары холобура моонньутун, тугун баттаҕын иһин уруһуйдаабатах буоллаҕына икки баал да итини эһиэхэ билин туох тахыаҕа көстөр образец тахсыаҕа онон баал туруорабыт сөп. Чэ, онтон иккис сорудахпыт буолар биһиэхэ сурук суруйтарааһын. Ол сурукпут былаана эмиэ көннөрү кумааҕы наада уонна уруучука дуу, харандаас дуу наада. Ол этиибит кылгас буолар, холобура үс тылтан турар уонна тылларбыт эмиэ олус кылгастар, холобура иккилии үстүү тылтан эрэ турар тыллар буолуохтаахтар. Холобурун биһи суруйтарыахха сөп он ел суп он ел суп сөп. Ол сурукпутун биһи манна оҕобутугар суруйабыт. Оҕобут маны көрөн олорон үтүктэн суруйуохтаах. Төһө кыалларынан маарыннатан. Төһөнөн үчүгэйдик маарыннатан хас биирдии тыла биллэр уонна бэйэ-бэйэлэриттэн хас биирдии тылта иччи турар буоллаҕына, биһиги оҕобутугар эмиэ биир баал туруорабыт. Онтон төһөнөн сатаан ааҕыллыбат, сыыһалардаах буоллаҕына эмиэ баала элбээн иһэр. Иннэ билэн эһиэхэ эмиэ образец көстүөҕэ. Бу образеһынан тэҥниибит. Холобура, бу биэс баалы туруорабыт, оҕобут суруга төрүт көстүбэт, каракули буоллаҕына сөп. Үһүс сорудаҕынан буолар биһиэхэ точка точкала ити точкалардаах уруһуй образец көстөр дии. Ити точкалардаах уруһуйу оҕобут эмиэ үтүктэн ылыахтаах бу. Сыаналыырбытыгар эмиэ өйдөөн көрөбүт, оҕобут точкаларын балаһыанньаларын уонна бу кырдьыкта точкалары уруһуйдаабыт дуу, көннөрү кружоктары эрэ уруһуйдаабыт дуу диэн ээ. Ахсааннарын эмиэ өйдөөн көрөбүт. Ааҕабыт. Туох баар баалбытын барытын аахпыппытын кэнтэн барыларын хас биирдии сорудахпыт, ити үс сорудахпыт баалларын барылатын эбэбит. Онтон дьэ бу уопсай туохпут, итогпут таххан кэлэр. Оҕобут үс биэстэн ээ үс баалтан биэскэ дылы ылбыт буоллаҕына, оҕото биһи оҕобут оскуолаҕа киирэргэ бэлэм дии. Сөп. Онтон алтаттан сэттэҕэ диэри баалы ылбыт буоллаҕына, бу аата орто бэлэм диэн буолар. Онтон аҕыстан тоҕуска дылы баалы ылбыт буоллаҕына, бу аата ортоттон аллараа бэлэм диэн буолар. Бу оҕо эбии дьарыкка наадыйар уонна уонтан элбэх буоллаҕына, бу оҕо мелкай моториката сайдыбатах, оскуолаҕа киирэргэ бэлэмэ суох диэн буолар. Сөп. Аныгыскы сырыыга эһиэхэ биһиги психологпыт Ольга Спартаковна Дьяконова оҕону оскуолаҕа бэлэмнииргэ төрөппүттэргэ сүбэ сүбэ биэриэҕэ, хайдах бэлэмниибитий, туох заданиелары оҕобутун дьарыктыахпытын сөбүй диэн. Болҕомтоҕут иһин махтал.